National Ecclesia BOC Mount Wellington Majo te whawhiroa ao majo whaatarofa I roto pa ia moroto me manu a wau lea wa mamaru le tu sio mai lau sunga I le tina tata o le whalitua o le presidente o le tato pulenga a wau wa mamaru fui lea vaenga ma lea I tu o le maru nei wa lea sio mai lau sunga le toi ina mai Australia o susunga I whawhiangainga ma o latu whalitua lea wau whanga poto I le maru nei ai le ngata I lea o le mamaru lasi o le Ecclesia o Mount Wellington e nei tula whai iau masui o te whawhiloai ma o whaataro whatu I le suwafa manu malo Yesu Keriso tatou I ia ma whawhitaia le atua o tatou toe au lia lona aso sapati o tatou toe au lia le nei tula I le ola ma le malosi ai maise o le tausinga mai a te ia ai o le nei tula I o le a whaasawari la tatou pol kalami tu sai mafuafuanga o le nei wha moe moe e te wala au ma le whaaloalo ma le awa te tau ai la visunga le whawhiangainga Pastor Robati a wale te ina o le tatou saulinga ma lo whaaloalo whaftai Natu fo I lela tatou o tonua I le whamoemoe. Ia tatou sauninga whaftai le tua. Ia o tatou whailoa I manu. A wale o pu e o mala. Lo o te fo I le paia o sasau. Suel sunga le toina. Ma le whalitua. Ma le mamalu o le nei maftanga. Aftai le tua ia ilana tausinga le au na le tua pol sunga le whawhengainga wa tua upa ia mautu taulangi na le o ia se tala ala tatou a mata le nei tai ao la usu tatou pese ia fa solo tua tatou maftanga le nei vaenga o le tai ao mai le vavau I le whaavavau e tō mau oe, oe papa, e le malue lue, lau olo, mawalunga, o te sai, mai le malosi, Ore
ina le fionga le tua so so anima. Famalo si au le ngate le au na le tua fitu tonu le ni famu mo. Ya o tato fo. Se fata o. Ta pu tolu. Foi pu mo ma ye e tausi au tu la fono. Ma u polo inga. E pu lua. Fa popo ina ai lea ia te oe waso e tele. Ma tau sanga e te olai. Fata oto ma tau pe wha, ma ia e vivi ia te ia o na wha e aina leo oe e ia. O kare mana ia o ngiu. Wha e aina i leo oe e ia na te wha ma maluina. Foi oe. E upo iwa na te avatu le pale matango fie i lo ulu. Foi mai o le pale a lii la le lei. Glory to God. Fata oto na whaitau mua. Foi mai e tausi au tu la fono ma upolo inga. O le wha manu ianga e maua i le tausi o tu la fono ma polo inga. Fai mai ona o a vatu le ia te oi. Foa i atu aso e tele, ma tau sanga e te olai. I le sunga le wha whenga inga, he fito i tonu i eile wha moe moe o le nei aso. Ua manu ia, ua soifua pea e o mai le aso le nei. Ono le upu lea le atua. Ua tausi polo inga. Ma tu la fono. Ke lo tu la fono le atua si e o mai polo inga langa nga mua mua. Fau tu la fono. Ko a fai polo inga muli muli a le atua. Aina fata oto e le atua tu la fono. E ta iai tangata i nao na po. A lea lau fai mai le upu le atua. E fito i tonu le aso le nei. A tausi tu la fono. Ma polo inga le atua fai mai o na foa i leo aso e tele. O le a kele aso e foa i. Fai mai ma tausanga. Fa popo tausanga. Le alau a toa le. 5 tausanga o le sunga le fai fea. E tasi ale mele tuspa ia o te iloa i le 5 tausanga. Ke le ilopo la le winga o le 5 i le kingo ni ei. Ai nga pau ale me o te iloa nga le fionga le atua. O le 5 e whaelonga ina e tangata o le atua. O le aso na avea ai ma aso Pentekoso. Na atoa i le 5 aso. Talu o na toe tu Yesu. Le na whaelonga i le meta o le Pentekoso. Le iei loku ngai kau ke iai. A wao i nganga fofoa ma iei lotu nei. I le taimi o na ua. Wa ngalue le atua lea. I le nganga pa ia, wali lingi le nganga pa ia. E a toa la le 5 aso, o na feilo ai lea, o le au soo i lunga, le awhiawhia o pito lunga, ma whai ai le mafutanga i whai mai ua wa aia lau whai vai pei o le afi. Numero 5. Le waa toa le 5 o le whai au tu lou. Kele ngai tau sanga. Tele nei tau sanga. Wale tele o tangata, wale ai o. Ele ia tole 5 ma vai le malos. Lefa ma tuspa ia. Ile, ma ia e vivi ia te ia. Ona whae aina leo oe e ia. O kalma ngai o le me maua le tangata fia vivi. A e soi fuai ke le iro vivi, I'm sorry. Ele whae aina oe. Ke leo kalangoa le tino, leo tala noi le tu whale nganga. A e fia te tapuai, a e fia te vivi. Langa le upo le atua whai mai, o na whae aina leo oi. Whai mai na te avatu le pale matango fia ia te oi. Whai mai o le pale la le lei. Ko wai man whai fia au ma kua au le lei al whai fia. Sa ngase whai fia. Sa tau whao le vai ma le mangalo li. Ngase whai fia. Wala utala moni ale whai atu. Le wanga le lei le atua ma wha malo lola na au auna. Ma fua mai o lea. Ngai fia whai fia o vivi. A le whai man tuspa ia. A e vivi ia te ia, o whae alea.
Tau o tele mo vivi. A fai ke le lo vivi. O le aso le ngai ta waina a matana. A matana e lo vivi asia. Langa fa ia ina le tangata to anga vivi. A fai ke le lo vivi. I'm sorry ase me ya oi. Ekia. Ile fa ia inga oi le tu fa lenga. Mako feo ia sai pipi mako ainga. Mo ke le lo mo ke fa fia. Mo ke le lo. Ko di ale popo mako kor ke pula. Tu lo le mal. Fal. Mo ke le lo mo ke o ingai mea. A inga maia. Fa ia ele tu asia. Ko anga vivi. Ko anga vivi. A e lo tu foi ke le lo vivi. A makanga e vivi asia. Le nga ale fa ia inga oi fa ia lo fa. Ale fa ia inga lo fa. E fa ia inga le tu fa na lo fa na. Asia, le fa manu yanga le mea. It's a blessing from God. Le o fa mai le upo le tu le aso ngai. A vivi. Okay, lo fia ke le fa fia vivi. Wa fa fia we yanga ni pingi. E yanga ka seki fo e fa longo long. E fia la fa pesenga ile tua. Ka singa va engol vi ingol fa pesenga. E kele la si ti fa fia we e pese ile le o le tua. O le atal na fa lo ma ia tia. E fia ke le fa fia vivi. Le ala o fa e le tua le ngata o fa malo lo ina ile tua. Ile tino. Au sili na fa e ile tua ile. Le tu lilo fa le nga. Me kau ke le iloa. Le sisinga malama ngai mea aya. Nga o le tua e malama. Nga vivi ita mama tinama. Male ainga. Aya. Ale o monguia. Ila ngai vai le upo le tua. Hau fitaui e sauma. Iakopo le temina fo i mai Iakopo e alu e. Fa feloa ilo na uso. Fe mele tala e sau ia Iakopo. Awainga. Fa ngau makwa kele ngata. Oi ngata. Fe mele tala Iakopo. O a ufa na ua fo ina mai e Jehova ilo na lofa ila wau. O fa mnuia fo fa fi au le ngata o to tele na fa na ufarti. Au to tele fo le kale sia o fa mnuia. Fa fitai le kale sia ya te o tole. Wa ia o tamali I ma fa ila unga male mamalu le kale sia fa fitai lo to o mai le lotu le. Wa ve o to o le fa na u fa au le mo lo fa tu tu lo. O le fa manuianga, it's a blessing. O le fa manuianga le ngata o to tele fa na u fa altino. A o to tele atu ila fa na u fa le nga. Aisia, fa mele tala Iakopo. E sau o a u fa na u fo ina mai e Jehova. Ilona lofa ila au na la tala no ia. Le lofa le tua ia Iakopo. Amen. Le la tato vai le asole. Tele tala fa ia sofa pene. Ai manga ia le upula le tua. Le wa au mai mo tato. Ai tau sia polo inga le tua mana tula fon. Le ngata fa mamalu. E fa manuia. E foa ia so e tele. Foa I tau sanga I tele. E te soifua ma eola. Le pa ia o le nei malu. Sua I o sunga I fa whengainga. Ai mai se o le ana le nei aso. Tapu. Me vi I atili le atu. Ai sia. A leo fai mai tuspa ia e whae a inga I kako. E fiu ale fili e kau fai mai. E le ma fai ai sia. E whae a ina e tusa ma le upu. According to the word of God. E kusa ma le fai mai ale upu le atua. E whae a inga. Awala kau ke popole. A e vivi I a ika kanga kai lau vivi. Au ke popole nga ke vivi I mo le whae a inga oi. Ameni. O lai ke fai vi inga I le atua. A o le muli mai. O le wha manuianga o le whae a inga. Ia wha manuia le atua le nei aso le aso whanau o le whai au. E no whai atu. Ke li alo su e pola le winga o le 5 tino. Pa ua le mea nga uiloa. O le aso nga a toa I le 5. O aso talu na to e tu Yesu. Na avea ma aso pai longa o le aso Pentekosto. Le o kako fia. Le lai whai mai e tangata whai mai o loku fou. Yes. Aisia. Wali lingi le nganga pa ia o le atu. Mea kako le lo o whae lo mai e le atu. Aisia. O le wha manuianga. Ameni. Ia. Manuia le nei aso. Le aso whanau o le whai au. Manuia le pa ia mani mamalu o le tātou wau fia. Ia. Tuina tu sunga le toina. E te tatalo wha manuia. I le sunga le wha whengaina I tusa ma le nei aso.
God bless. Glory to God. Mātou te mi ia roa rofa maruanga le leili o mātou o tua i le leili tu lao le asu. Le angolo wa lofa lea ua mafuai o na mātou poto whātasi i la luifo le nei whale. Le ngata e uso au na wa atoa i le so le 5 tausanga o lona soifua. A o au na whare tua ma le loa o le kalesia. Mātou te alanga ina le vi inga, ma le whaafitai, ma le whaamanu i a te oe. Ono le nei mātanga lo mātou atu. Sa mātou iai fo i to tonu o whale tāpua i le nei asu. Sa mātou alanga fo i le vi inga, i a te oe le atua o le ola. Au le nei tula u whaapitoa la mātou potopatonga nei. Mātou te patipatia lo walofa whai loa i lau au nau a toa le 5 tausanga lo na soipua. Mātou te whaafitai le li ie i mea lofa o tā leni ma mea umana e tō i lona loto. Le nei fo i watu ai lau ngā luenga. E whai ma vae ma 5 lau finangalo. O i o le ave fe aua oe lo mātou watua. Mātou te talo whaatasi i a fo i ale vi inga i ante oe. Whaafitai le ola ngā lulue, whaafitai le ola au nātu i ate oe. Le anga mātou te tali tonu au noa oe mai mātou. Mātou te tutufua, mātou te au na fua, pe au noa oe mai mātou o lau whanau. Tālo le li ie lo mātou o tua, wa mātou whaalongo i lau upu le li ie. Ia tupu lo mātou wola whātu o tua, ma mātou mana tua au mea lofa. E te whaamanuia taito o tasi ai lau whanau. Le li e lo mātou o tua. Te sila fia le whiau ma le ngaluenga o tua ai lau au na. Ta talo le li e iai au whaamanuianga i anteia. O lona tino fua ina le malosi. Ia whape nao na tua i pea. Mabala au pea. Ua mātou talitonu. O e leo toi mamao. Ona ea fio mai lea le li e. E abatu lau e kale sia ua umana tāpena ina. Le ai se ila, le ai se pona, le ai se maanumi. Ai au whaamanuianga i lau whanau. Tālo le li e whaamanuia au nana. Ala i lau upu fola i le nei tai au. Iai lo manuia lo mātou atua. Whaamanuia so mātou tina tai tai. Le ua vea ma tai tono nei whalapa tonga lo mātou atua. Iai le manuia oe lo mātou tamaa. Pamanuia lau au na i Samoa lo mātou atua. Tāpenei nau whanatanga lau e kale siale nei tausanga. Ia iai lo manuia lo mātou atua. Pamanuia au na o mātou tū whatasi le tai au le nei. Ma mātou mori mawina au whamanianga. I le 5 tausanga o lau au na. Pamanuia le kale sia. Pamanuia o ma e masani. Pamanuia le li e mātou uma. Mātou te alalanga ai ma watu le vi inga i lea unoa i ate oe. O afua fuango le nei aso. Mātou tu ina atu wanganga pa ia. Nga lue mai oe, tai oe, ma pui oe. Ia whaataunu ina wha moenga le nei aso. I le vi inga i fo i ate oe. Se taimi fo i le li o la ata ape le nei whapa tonga. Oe o le atua te tautaia. Lungo awala pe a mātou toi fo i le manuia. Ai e maua lunga so lava vi inga. Ola mātou te talo lea. Ola mātou o lenga latu i lo suafa Yesu. Ua mātou wole ma te talo atu ai nei. Everybody say amen. Amen. Leo te ai na ni le whakonu mai. Ua whafunga. Sisila fwoi tamau le rangi tusai mai tauranga o sitia. Nei tura. Moni kula tuaia ngā ngore whakaitene. I la visunga le whawhengainga. Pasta Robats.
awale fulu male upu tima o fa manianga fu ya wa le aso so ifua male fa mo emotion ma tu ta ma fa le ngama bi ia fa tai le atu no na ma le ma tu fa tai tele le usu mo fa fe ngai ma awale so mo fa mo ele ngata ile la usu wa toina mo le tau sama sitia fa tai tele ma le taele le loto so ma tu ta ma fa le ngama ma le lo le ne ka le sia o ma tu fa tu mo le tua o mo le ola fa le ngama ma le upu fa le ngama ma le upu fa marusi au wale tau sia o na lafu ma mo sau ina fu ma lo fa penao na o bua ala mai na na upu alu ma le afu alu ma le fa o le upu o fa fo ina au wale tau sia o nganga o fa penao na leo ina ai le nei tu la tu fa lo so ma tu tala ma tu ke tu mo dia tu le nganga fa tele la su mo fa fa nganga lo pa che me su to ina ye tu sai fu mo le so mo fa mo moi o le ba ba ai tu por kalame dia o le a tu lo le ma lo o le tu ya o le a se mai ta tu wa tatu anjek ya ulu na wingo be afa mtala ino sina me mama tatu ke amata ya una fa ma solo le oni sofu amal tatu por kalame ya o si tala tule man fa wa ni tula ya le to fa wa no tatu ma chang man fa wa ya apa pinau na faso mai dei tatu tamota pamul boleh lang simula wow eku sine tatu biji ngaulia tata mai fa boleh tata ye fo iya isu ba ngau faso mai man fa lalu pamul
le utato mai le G-VAI ngā tato pokalana. O le upu whapelutani ia le tusi ngoi entertainment. Ia, o e rua ia tato au whawhiwhia mo le aso tulu le manu le tua o le family bank ia ma le team o Tara. Ia a whai o le rua sa uni mai le team o Tara. Ia o le uto wa panua nei a whai o lea ia e tua tula panua nei le family bank o le lato sawa wahule ia ia so mai whau moi. O Tara wa o ia o le rei ia lea manoa ia lea le atu mo team o Tara ia wa o le whaatino inga le lato sawa tu sai mai whau moi le so mai whau Hallelujah, church of Patasio, what's it say? Patina mo Yesu ne amen. Hallelujah, yeah. When we know what for tato tapa ulang, tato dia mai as fo. Ya so na tuna ile. Na so for suma fa venga. Sautapu William Tiforde, era fa tai. Mafo no fa auro ya wa suma fa venga mo fa tua ya wa fo se sama to sao ya mo suma fa venga ya ai mo se speciatu se na lo fa tava ya mo le suma fa venga ya fa manuia lava de tua ya oe basta tulu ni aso stele mo so fo e tate au na fantasia i le lei ia mano de finalo apena fo le fatua mano foalo le kalesia fa manuia lava de tua e apena fo i tato o vala aulia o lo fa pe o tato fantasia nei aso ia le tasi se mato fa numera ia wa le aso fi mo se mo fa venga so fo su men. Hallelujah. Yeah. Already Tato? Yes. Oh, Tara? Yes.
Yesu. Amen. Ile tua ila na minima. Ile tua luna manide. Eu ko ko fa ro mo le wa ni du shi bien ko fa. Ile tua ila tu bibi ma. O mo ni fa ta tele sunga ta yo la ta bo. Ya me se fo yo le team. Fa yo no ta to fa das. Ya. Pero upwa tabita. Bibi ya tu ya o to deli. Asa le yo ya le o tau nu da so man fa mo moi. Ya le ngata ile. Ya. To ti fu fa le to nu tu po sa bita bibi ile ya o to le anga ye ngata ma la to mo ma wina mai bo le anga le u ma le ayo bi inga ile tu. To mo mo fa tai tele. Le sunga le ya ta yo le team ya me se fu le mama le. O le team mo fa na awalo la tu sa fa tino ine le so au le nei tu la ia la bala fa to il ta to fa fi o fa ngoi na le family band awa so la tu sa ia tu sa fu me ta tu ma sta to pat tele bi ia ia tu il ta to fa fi lo ia il family band ma la tu sa o nei tu la ma fa lo Awesome. Happy birthday to Pastor Sautapu. Gauta. Yeah, o Buelo Leo Sofia, yeah, Siliana. Introduce Uwa, yeah, na fasola tuere, ato kusema ni yaso, yeah, Uwa, Sofia, to Kama, yeah, only first cousin of Sautapu. Yeah, Pode começar. Number one village in Samoa. White sand and the beautiful rock pool, beautiful people, very white and fair. In Samoa, we'll all come, we'll all here, we'll all die. But the year they're to the nature like that, so yeah, yeah, on a, yeah, from that time in the morning. Amen. Yeah, my message for in there, so the birthday boy. Yeah, the year 11 to all the must follow the Jubilee. So it's a, you know, he's half of 100. So praise God. Hopefully he will continue to live more and more each day and enjoy life. Yeah, happy birthday, Sautapu, wherever you are. Enjoy life. Enjoy the calling upon your life that God has blessed you with. Pray for God's anointing upon you and continuous anointing upon you. As you have a purpose and God's calling in your life. So these are my nephews, yeah, and my nieces. So the auntie, the big mama, has come in to join forces today, and just to play a few numbers for our birthday celebration today. Yeah, from here there to yeah, we see my little my boy, your best in my sali, best in tato fifi. Yeah, and enjoy your the shout and birthday boy. Get a software so a minute. Introduce her to be a mato opposite, yeah, or a go as a Julie, yeah, or the Tamara, it's still to me, yeah, or the, yeah, what's it to the Yahweh? Yeah, você, o que são aí, família, uta, yeah, okay,
Makoe ako ke o wila e fai maka fio o e ko me wila. Ia ai o e loku I le sunga I le kapenga ia e ia. Ia ma ua ma ia o lo moi musi. Yang ai dua pada family bank, boleh moni mana, macam G-VAI itu Sautapu tuan, Malaysia untuk numero manfaat fakta. Kalau boleh tak tu, bayang ada si,onsai lagi timai, si, pasti tak tu siapa dia ada di tua, ya tua lo macam cuma, macam yang ini bayang orang ini ya sudah wasu sahabat, dia oi dia mau faham Malaysia, dia pakai orang Malaysia, macam fedora, awal faham moi dia tua orang le tua mato talu me ai wa tau si ai mato le tua wala wina me le o la tau singa malo wanga le ya mato ye fa manuia ya ila to o e na o la tu fa tawina fa manuia ye na saunia o mato le atalia mawa so mato fa silinga marusi na tia lava lo mato fa tau ba I ule bi inga ila fio ono o Yesu Kristo mato wole mo mato para awa tu yai amen.
o whātai mone. O le Sautapu. Ia, o te roa leo le ato e so mai ia. Le isi a... Ia. E roa leo le ato e so mai le isi a lato numero. Ia, o na whaasolo leo tato po kalame mat whaaloa. Ale la koe aro. Moni, lava mai pera un sai le sei. Moni, era le numero mun budel baanga le ya ona le suma le mala baanga. Ya. Wale to numero man to sao man palual. Ya.
me bia le bia le tu le na ma le Oli pa kaitele le family pen e tu sa foi malo to sa taua tu sa foi fa mo le so ia le nei tu la ia la tu atu no la no ia le sunga ia moni au male ia malato vaenga tu sa foi mal tato ma tanga ma lato sau fa mo mo ina perbi inga le tu ai mesel fa mo le so ma fa lo Tanto ainda minha filha, agora só. Estás a falar não, isso não é nada. I got joy, joy, joy.
mga lubi ngau le tu. Mone whakatele lau sunga moni, ia me se poi o le tō a wāinga sa whapena le ia tō mera le ia. Ia, tūro manu le tua se upo tō ia tia. Se mana ia mo team o se meka o se composer mas producer a. Ia, ai ia le tua. Moni ia, whamanmia le tua lau talent. A wafo le. Whaunga ina le oro tiu ne teo wera upa ua le. Ia ai, poa i le tua le malu stele lau sunga tino le mawhau ma le anganga. Ia wafo ila na ngā wenga malpala uwina. Ai meso business, ia le anganga o le tua. Ia, ai le nei tu lato e mo le tua e whaatai tele. Tu sa poe malau tō sao mātango fie. O le awa tātou o mai i le vāenga pito siri o le tāua leo tātou po kalami. O le whapa ia ina, ia mali whiura ina lea, o le keke o le aso soifua, o le sunga si o mātou ta mawhare nganga, nei tu la, ia, tau nanga pate be ia lea tua, ia tu watu lea wanoa, ia whaperoa ia tua, ia le sunga ia Sautapu Gauta, o le whaalualu. Ia. Name le se pati vi le tua, o tapu rupu le tau vese. O loku whakakai ki atua, o na olonanga le nei malona lofa ia, ka tau umita tau mea ona le samea le ile refa ia, i lo lava whaaloa, ia te longona i lesi teimi e toi whai atua i se whaafitai, o le awanoa ia, o le awanoa ia tia ula ia ma le tina fo i ma le whanau, ia mua mua no momoli atu le nganga whaafitai tele lava, e tu sa i mani. Awal ko lukia sa fa ilei ma fa along ia itu sai foi mali ne yaso ila nga fa tai ia mo le tu tatu tina te tai mai se suma toina eu au na le tu ma fa tu ia mai se pa ia la wala aulia fa yo tatu ma futa ia tia wa ia ma lo loto ma le tina ma le whanau, ma le ekalesia, mo le atu ele nga whaafei tele lava o no lo tō a whio mai, ma talia fo i se wara awatu. Ia e nei i tu aso. Ia, o te ngona nai se sila mai e lua o keke. Ia o le si whai mō mua la se tala le si keke ele. O le si keke ele. Ia o le keke ele whamanatu e le tōru sipu tau sanga talua na ma ranofo masoto. Lau tui lau hana, sau whamanoi, lau hana, au pau kasia tutu mai o ni. Ia. Tōru sipu tau sanga. Ma mawhtanga. O lo kingi mua nea. Ia le au whai atu ia. Ia, o le awha, o le awhinga ngalo le atua. Ia, ia le li me uma. Ma olo le lesi aso. Ma te tia le mata apale, o whai atu. Ina wala talata ilo wasfano, o whai atu. Lai sau whika iai. A te ua, wala au whafo se ile atua ia te. O te whai so wai. E whai mai tala lo tolu, le ai. Ili e toi whai. Ili e toi whai ia. Pe 5 minute o alul mata vale a te o toi fisiri mai whai mai. Ai alawe. E toi whai sau tolu. Whai atu talu e ono ngalu e ngare atu. Aleluia a. E ngai le whai kokasia ngalu e ngare atu a. Ea. E sa o pe esisi. E sa. Wa le la tatala i le hots. Ia mi ia le atu inga o mea tatu tito e ai a. O te ngona na o e fia ne ia so fa tai le atua o le tolu sfutau sanga o le maftanga ma se tolua. Ia e ole a o lo tolu o te le lo fai mo te le lo fa se tala. Te le lo fa se tala se tene ia o te ia so tamu ne muli so lo ia tea. Ia fa pe a lo se me mo ia e fa tai le atua. Si le fia le atua o lo to filia. O lo tofi lea ma te tū le ngānu benga le atua e le ia whaftai tele ai le atua ia o nana tau singa whaftai fo i lau ta talo
mo ma ua ia mai se fo isi ma ua e kalesia ia vi ia le atua i mea uma ia ole ata ma le matou pese lea masi matou aiga pese foi lele e se lo fia ia e pa ia to te lo tale pa ia ta fale lei mai tatou pa ia fa mole na o la pese ale na ia le atua ia ona sauni mai lo tatou moli ti tai fi ula tatou te pea umona na usul matou pese le usul matou pese le mana yo te ia e umalo na usul matou pa ia le ia ona to fa funga le se pese mata ti o la tape na mo to ia te fa fia i mo to ia ile nei ki tu aso ia God. Ele titi le bilingo le tua. Ele titi. Esse le lofo le tua. Hallelujah. Yes, Lord. Itu sanga upoa ulu itanata. Istanata. Leana fale tomu amutanga e vatai le tua. E ama ia itato. Pesse ma le pe lo le pesse eso
tatu kiti. Ya, tamai birthday ya. Ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sautapu. Happy birthday to you. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Manuia loa sofana. Ya, mai di whamungianga nā kupo a se rua o e atua wa ia e pasta na lima siku sanga. Hip hip! Hip hip! Ianga mo whai whiau, hip hip! Aka se whai pati ia e atua. After pasta. Ya, eu te koki fifa longo i sok pese. Ya. Ya ko umangare me ya la. Tau fai atu matou. E umalola pese ya ka ko ualo. Ya le pese le ala u tango e usu atu ya waso matau sang a o tatu ala a le pese le na le pese le wa fili ya ai o le pese ya tatu ya le ala to fa fu ma ya o le la usu atu pito e mau le le usu ai pele ya Sang
Kai. Ia mai sau popo via isu. Nega no mal faloro e mulher tu nega no fatai. Ko o tatu filo e foi mai mulher so fala pilo limpa se futa usando sulle fa filengo po funia no o tatu ma futai. Mana tu territorio ia elo se vino se tenga to vino le tuo. Ai fatai foi mulher ma no fatte ia. Ok no fa. Ya foi ya o masagi aqui. Ya foi quase se pese foi Saudi la fille foi e fa poco e tele se vi no le tuo. O le mau ale vi no le tuo le tau. Quasi là se pese o Saudi la fille. Ya e fa poco foi le Saudi mai ma mon mawina le ya so fio su na venga.
Lupa kai masih tablang pati. Biar dia tua, dia ngatai dia oleh papi yang kau dia selalu tu dia sungguh papi yang ingat dia masih fokus dalam tu macam dia tu ni cula, ya. Dia ada tu mai do di si uyun, ada tu family moi, ya. Biar dia ngalih dia tua, biar lu narufa. Awal dia wamai ame uma Sautapu yang wamai ame uma ono fantas mayo dia tua ya o neia tu no profeta tu tia ele me foi tu volta tu ban no foi ele me foi tu volta tu ban no ai ta tu fa moi fantas mayo dia tua ele to e fa mata fa roina se fa mtalanga pe to e fa roina le afa roa se manatu ai ole habitung role fia maina mau tatu sa role anga man fa mo mo da so ya on tatu he le se tulanga man ya la sunga le tinata ta le fai tu ole ol prestene ol pulenga wa ole ka potonga si fonga ke viso to nei mani nei tu o lea ua mai ona saunia le sunga le whawhiangai ngai a Sautapu ngā uta ma le whaletua ai maise o le nei e kāresia se mea arufa whatau wā ia wāne le whio mai ma le sunga mai o le sunga le tina tata e wa ilau te tusi nā whao atu le te matai o mauta o lea tātou te mafuta ma le sunga le toi ina mai Australia ya lau te tusi la ma le whaarua ya lau sunga pasta to le afoa ya lau te tusi la wa whao atu le sunga te matai lau sunga pasta fiso ya lau te tusi le man wharoa lau sunga le whawhiangai ngā isala ya lau te tusi le man wharoa ya o aniva lau te tusi le man wharoa tai ia mlau sunga le whawhiangai ngā tāwita ia lau tu tusi la ia wase penisi nyo lousa nyo niso fufuanga ma le whaarwaru ia o te roa o mai ia mātou upu o mai isa mātou whamtaranga ia ai e iei se isi mea ia o nā tu watu lele si o ta maa whareanga ia tu whai o nā o le toi whala tele se isi tūlanga o pau ia te au ma le whaarwaru ia o matu tau matu tāro rutu toi a majatu a tai mea uma le atua au ina a hilo leo le a majatu o le toi fu yatu ia ai manuia ai mea uma whai manuia ai ia fuafuanga fo i le neiva yasu ngā luenga ma fuafuanga ai masi o le upu o le atua ono Yesu Keriso amen ma amen. Wa manu leo ki kuo kuai. Ia la hai finkai le finga ma ko ngu. Ai nga tai a te ule su mai o kina te ta. E fala pot potonga wa o de la lulang. Mai ia vai Amerika se o i Samoa. Nga te lele sua tutoina malanga mai Australia ma fo. Ia
Io la fai ngā luenga, malu lea ma ave ese lea lala ma papa au mai tua i. Sa tau whātaritari lai titi, e te rua i le sisi tu mai o le mele, wha malu lu watu sei whaisa maka opus kas. Ia tātu tā pelea, e wharoalo. O te manatu le aso le nei lau sunga i le whonga le tātou whamui moe. E wa mautu mai le wharoalo, wha malu lu watu le rai tu o le malu. Ke le mwhaingo walu loa. La aso tau whina ngalo. Ia, ok. Mga kura wharoalo. A iei se fia tula i whaise whaafitai. Ia, la aso tau whina ngalo ia. Whawhaingo fia le so, man whamoi boe. Le nganga wharoalo. Kaya nawa, mga kumay na sa mga kainga, sa mga pasta pats. Ia, kuya lang suma rafengai, ia lang ora kali o ule o mali, ya spanau. Pero fala lava, ia manguia lang sa pangan di pula na sa iyo le. Ia, pa kai kofa. Ka kele karia ina pa mana ofiong. E taruai ia o ngeresis, e uia mako ai, ala fenka ia. Ia, e lau le. Fa pelo se kala, la fa la kikia se manga. Lau sunga fa fengainga se tap. E le ua mau kumai le whaanoano lea ua mau mau. E whaua kari sua. Sunga le kai kai. Kari sua le sunga le. Whalitua le whaila tusi. Le sua tu sunga le toina ma le mamalu le laulaua. Whake ngai. O le upu le kas. La ngā whaisa ula unga whasamua e umi. O le upu mongi a. A ula unga whasamua. E kulao ula unga whasamua. Ala fa pupu le upu le whapea. O le whaaloalo le umau kumai. Whafkai. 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 A lofa le kua puli puli kikeri. Whamawia aku lau sunga le whengainga man whalitua. Whakungu le upu le kale. Sia lau whionga le whonga le aso. Ma alo whafkai, ma alo whakokoa. Whafkai le gei aso. A lofa le tua. Whamawia i lau sunga. Whamawia le mamalu le wala uria. Ya mai se dia ka ko kinga ka i male pa ko foi lo kusi ya la ai kinga la malang kama le ala lo ku fa fa ki ma ba ku fa ka i lo sunga male makole ya mai se la fa fe nga ya ma wi sa mo po po le ku pe mo fa ya ku fa ka i le fa lo ya ngale le le ku fa mo wi le so wa ma lo sa no ma lo fu ile kita lai lau sunga le au na le tua le le to o se matu fa mtalanga se si tu o le o ta tia la boy malai mal le le o mo we sa no le le tau fa ta ya fu le ma o le sunga fa fe nga me se le ro le ka le sia le BOC we are one we are family because of who God Jesus Christ le tau fa ta ya le ai o le nganga o le matu o le so mal fa moi moi ia wa o le fufungo le matu e kalesia o me fa alungo le ale me fa mai ele le matu tama fa le nganga ia lua ia ai ora fa pupu ta o la sunga le fa fa nganga ia o le se le ni le lo la ia wa se si fufuanga ma le sao ma le tuina lo sa wa fa nganga ye manga venga ma le so fufuanga ia ai Paman via tele le tua fufuanga toi ai mese toi ngau le nei tula do na sapati vi ia ma yo paman via le tua me o mata tu fai amen ma fa lo fa tai ya fa malu wa tu pa usia me au me pito sini leo le tawa wa ngalo ia cha ya la sunga le fa fe nga ro pat o to ta sa mai na la sunga ta tu to e o ia yo la fa o mai yo ni o ta to ma ta mai fa o me pito sini le tawa a se manu anta to ta apengu no vinga le lupo a se por a se ta le tua ya o tu la ya ai
Tua tu lea manua lau sunga whawhenga i ngā wasa tātou te taro wha manuia tātou whatofa. Iau tātou runga au lea mai whaaloanu whakatai. Ia tātou ki talo. Runga iai mātou lo manuia le atua. Māwhutanga lilo ma lo lava nganga. Whamanuia i mātou e amata atu le nei asu. E iau i le whaavavau. Amen. Ya, ya. Kaki ada tak, boleh main sama dia tiri nama dengan situ. Awal dia waktu main biar fahamkan boleh so. Hibi, masih fahamkan biar nanti tas abad cerita tu yang ada tu lain ada leo dia tu hibi. Ya, manusia bayar soifua manusia.